Kwiphepha 11 ngumbhedesho weminye icawa okhohlakeleyo uguquke ekhohlakeni kwakhe enze okufanelekileyo nokulungileyo uya kulondoloza umphefumlo wakhe ebomini ngokuba izigqitho zam ndizazi isono sam sebusweni bam futhi fihla ubuso bakho ezonweni zam ucime zonke izikhohlakalo zam. Amadini kaThixo amoya waphuphileyo nentliziyo yaphuphileyo negqubhukileyo akayikuyithela uThixo. Zikrazula iintliziyo zenu ingabe izingubo zenu niguqukele kuYehova uThixo wenu ngokuba enofefe nenceba yena equbha kade enobubele obukhulu enosizi ngobubi. UyiNkosi uThixo wethu kukho izibele nezixolelo nokokuba sifikile kakhulu saliphulaphula nelizwi likaYehova loThixo wethu nokokuba sihamba ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Yohlwaye Yehova kodwa ngokufanelekileyo kungabi ngenkqubo yakho hleze unenhle encinane. Guqukani ngokuba ubukumkani bamazulu sekufuphi. Ndiyakusuka ndiye kubawo ndithi kuye, Bawo, ndonile kakhulu izulu nasebusweni bakho, andifanele ngokubizwa ngokubani unyana wakho. Uze ungangeni ekugwebeni kwesicaka sakho, ngokokuba ungelungele ebusweni bakho nam uhleliyo. Esikweni sisitshoyo ukuthi asinayo imboni siyasikhohlisa. Ithi yona inyaniso ingabikho kuthi. Esikweni sisivumayo isono sethu unyanisekileyo lulungile kanjalo, ukuze asixolele isono zethu, asihlambulule kuko konke okungalungileyo. Ekuseni nje uthi uThixo bathandwa, izibhalo ezingcwele ziyasiyala kwindawo ngendawo ukuba masivume sixele isono sethu esininzi nokukhohlakala kwethu, nokokuba singahanananisa sizifihle ebusweni boThixo namandla onke uba wethu wasezulwini. Ngakho oko sibe nako ukusixela ngentliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo, ukuze sizuze ukuxolelwa kwaso ngabo ububele bakhe netafula lakhe engenakwaliso. Ngakho oko ndiyanithandaza ndiyala noko nina nikhoyo apha, ngokuba nithipheleke ngentliziyo ezingcwengileyo nelizwi elulamileyo siye esihlalweni sofefe lasezulwini nisithe emveni kwam.